Kanu. E parti CRC, ne mhuu wahayo, wakusudia usiku wa leo, udja watekeleze furaha, haswa ndo uveshelea marahaba ha mwando ye raisi wa daula, na ne gouvernement yahahe. Pvatsina udiwaza e Fédération de Football ya Comores, na ne équipe nationale yahatru, ne peuple comorien. Ndo sababu usiku wa leo radjihundra pvanu, ha hudja ridunge pvadzima nanyi, ho wakala ne makalima yahe secrétaire national wahe parti CRC, ngaridjo mwishiliye makati danu, ngarimwesheleani marahaba. Wassalamu alaikum. Wanama wahe presse, watukufu waridungao, ra hunu ndani ra pvondze, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hama nde namna e mwanama ka introduire, ritsaha, rimunani usiku wa leo, riunane ndasi nanyi usiku wa leo, baada djana e raisi Alimamu Azali hapara équipe nationale yo hao Beit Salam, hadja haka wafereshea esheo ihu washinika entsi ya Komori. Ha hwamba hukana wa marquer l'histoire ya entsi yahatru, ani le 25 mars 2021, irendeha usiku muhimu harumwa entsi yahatru, upande wahe sport, yakautsongesa leo équipe nationale yahatru ifranchisse pas kuu ya lazimu ifranchisse, iwaswili harumwa ze équipe nkuu zahe Afrique. Kaonesa ukana histoire iyo yandzihwa ancre kokena uzimika. Donc, pvatsu si wadjibu, shama sha siasa, hena shama sha siasa, ukana izo équipe nationale waonesa djana, juzi waonesa ukana, au-delà hu mpira, sha pvwakaya ndrongoo muhimu, wandru watwaniya, hena Mkomoro mahala yakaya, haka fier d'être Comorien. Na izo nizitemwanye hakuu, enamna raona wananyasi wa Maore, efuraha wakanayo, wakati wahenda pvo la mairie, wahisa e drapeau yahe ntsi yahatru. Donc, iyo nisa ukana, iyo ndrongoo nkuu halisi. Iyo fierté yahe ena Mkomori. Iyo sheo shahe ntsi yahatru. Iyo mahaba yahe ntsi yahatru. Odi tsena ikao wonesa ndrongoo ka usiku wa juzi. Ze média zahe Komori zontsi, zahe dunia kamili, zibrake hosoni mwa entsi yahatru, un petit pays de 800 000 habitants, yakao franchisse pas ila, iwaswili omahalani ze mbenga nkuu zahe Afrique ziliyo harumwa mpira. Donc, kapvatsi mndru atsudjuwe Komori harumwa usiku. Apvo ngezo wadjibu hosoni mwatru, ridje pvanu ridje rifereshe ehandani, ro Wakomori wontsi pia, ro walo pvondze, ro walo ndani, he hamu yahao, he djitihadi yahao, he namna e fierté wakanayo, ne namna wakao supporter e Cœlacanthes yahatru. Rifereshe tsena hakuu équipe nationale yahatru yo kamili, apvo nge ni mamanager wahao. Owabalia, kawaonesa furaha, waonese Wakomori turu, waonese Wakomori sheo, waonese ntsi yahatru ngongo. Rifereshe Amir, ye entraîneur wahao, marahaba. Aka hafanya zalingana naye, ye Mkomori. Aka pvanu wana wanu, au-delà hu mpira, au-delà he sheo, sha wanu kwadja kaudja hundre mapesa, madua pvadjina, sha inu amour de la patrie. Amour he ntsi yahatru, wanu wana hatru, ko wadjo hamba kao mapatriotes. Harumwa le dzina hanu mawatwaniya wahe ntsi yahatru. Apvo nge iwadjibu kena Mkomori, yawaferesheye, yawahishimu, yawanike e sheo shao. Riferesheye e sirikali ya Komori yo kamili, he djitihadi waifanya, rangu wakati e Cœlacanthes yalise mpira inu, e djitihadi waifanya, Haufanya he namna lazimu, ba ike rika harumwa tabu, sha washinde wa honorer ze engagement zahao, ili équipe nationale ishinde iwaswili. Akawari ze match zinu pia, kapvatsi mba pvanu washinde. Ripveshelee muhuu wahe daula marahaba, aka harenge inu ike hama nde roho yahe, aka haelewa ukana e sport kapvatsi uvira. Kapvatsi uvira, inde shisimantewo e unité nationale, inde ifurahishao e cohésion sociale, inde itsongesao Wakomori wontsi pia waka pvwadzima. Ani mdru aono ukana wakati match yahisa, tsinu nisani furaha ka Maore, aka même hata wanu opposition warongowa, wapvesha marahaba. Yapvo wala wakaulaani, wakamba kana itsihundre, wahundru madjitso hakuu. Ani fikiri ukana wadjo utsaha samaha, waelewe kana entsi yahatru yona wakati kange lazimu Wakomori wontsi pia watsanganyihe, wafanye hindru kuparwa sursaut. Apvo nge ani fikiri ukana ze jitihadi za muhuu wahe daula, ndo ukaya ye pvahe, ye hwandze sport, ye hwandze Cœlacanthes, haitrendeya, ye hwandze fédération, apvo nge ala kulli hali, hafanye za lazimu yafanye, hatowa ze jitihadi ya lazimu yatowe, haonesa uwatwaniya wahe ne ntsi yahatru, Mwenyezi Mungu ajaliya riwaswili. Wazina ukana mfanyeni mna rappel que c'est en 2005, uka c'est le président Azali, waye nde yaka ulancer e fédération ya football ya Comores. Non seulement ka aitrandziani, sha tsena hainika ze juhudi zahayo, e siège ila waliyo, harenge mzee yakao o Turquie, hamdhwaminisha, pvahe nge lazimu rimrende hommage, e jitihadi yaifanya, ka haibaliya, hadja hainika e président uliyo apvasa inu, uka heze jitihadi za e président uliyo, neze naswala zahe, ne persévérance yahe, ritsongesa pvatru, riwaswili pvanu, aukana, na rimrende hommage, rimpveshele marahaba, aukana, haonesa ndrongoo mbili. Tsi ndo tsoka ndo mpira basi. Sha haonesa e diplomatie ya football, osoni mwe ntsi yahatru. Hauka haviye, hauka Mngu ajaliya. Apvasa inu, entsi yahatru nge lagazao, aka ngasina mwanamshe wahatru Kaniza, arende ha vice-président au niveau wahe CAN. Ani shosho uyihusha niko entsi yahatru. Dje namna, de namna yo habu? De CAF, ah, ok. Donc, on répète, arende ha vice-président, harumwa e CAF. Ono. Donc, isho sheo shikuu, shahundriha harumwa entsi yahatru. Ya pvili, tsi ndizo bahi, ika hudja ha djinu za raisi bahi, entsi yahatru yatukuziwa, yaheya au rang ya vice-président au niveau yahe Afrique. Idje ya raru tsena, asungo wone jitihadi, yaonesa uka usiku wa leo, e ministre des Finances wahatru, udirige e groupe Afrique, yahe Banque Mondiale, ne FMI. Apvo pvasa inu ngariona ukana, ula mnantsi wa Wissam Labita, arende ha mkubwa, bwana mkubwa, harumwa ureyeni, harumwa ye, apvo nge, sika udja pvanu, ndje nipveshele muhimu yahangu, ndo kupvesheleya marahaba ze effort zaho Wakomori wontsi pia, wa agisse comme un seul homme, waka ushangiriya ekipu yahatru, idje imarque e histoire yahe football ya Komori à partir yahe le 27 mars. Donc, ze ndrongoo zinu tsi ndrongoo zaka ulazimu zifanyihe ziredja. Halafu, baanda tsionisa ze marahaba yontsi pia, ndo urenge fursa inu, nipvehe mhono wa tanga yahe omswiba waridjiliya, waka izo ndizo Mwenyezi Mungu yahandza. Aridjiliya wana waili wahafa à la suite ya accident yadjiri harumwa, ani wo mswiba, ukana ilazimu ripartage. Ya pvili tsena, kana sport ya Komori, ila tsapinga, nde mwanasiansi Fakridine, ki yaka ujouer rôle ya secrétaire général, yaka mshangirizi muhuu, yahiza yarengwa, yahafa omao. Sha baanda izo, kayidja tsongesa, ani wadji, e fédération yahatru pvayo, idji inspiré ne expérience amo yahe, ya Fakridine, ipangao, shiri, waswili, o, hanu ba. Donc, kadjadjudjuwa kwamba kana ngarapvo ndrongo watsingi. Sha, hamwiso harumwa ye suala inu, ndo huonesa kana o mpira unu, ngapvo enseignement mbili ya kabla zimuri zitirera. Harumwa o mpira unu. Ye enseignement handani, nde ila nahamba, e sport, inu kina kapvatsi pvo pvira. Inu nde iritsanganyao sontsi pia. Inu nde she hindru kana kapvatsi ulo na divergence. Utsuyandza kadhalika o mpira. Inu nde idjo tsongeza o uhuru wahatru ukane nvuu wake cohésion sociale harumwa entsi yahatru. Apvo nge si sirikali, kuso ngarapvele we sirikali ya Komori. Rifanye ze jitihadi zontsi pia. Ili rishinde ri créer, ani ribuwe des centres za sport, wana hatru washinde wazisome, hama nde ze centres za formation professionnelle. Ono. Iyo anzi, donc, aka au-delà ya ukana mndru ngudjo henda yafanye sport, yake mnunu, ngudjo henda yake professionnel, sha tsena ila sentiment national, ngetsungo henda e consolider. Donc, eka mwono wananyasi wa Maore wadjaka ura kabutsanganya ndasi na uro mpira. Na inu nde ndzia idjo ukaya mbinga ya kutsongeza ye Maore yanisofikiri ya uredjei harumwa entsi yahatru. Iyo enseignement handani. Ye enseignement ya pvili ra lazimu ritire harumwa sport inu. Nde équipe iyo. E composition ya équipe. Wanu wana wazalwa Farantsa. Ni ma manager wa équipe. Wazalwa Farantsa. Waenshi Farantsa. Wawona ukana, ni lazimu rike ma patriotes. Ridje, ridafunu e drapeau ya entsi yahatru. Wawone amour, wadje wafanye hazi, akana kwadjaka utsaha mapesa, sha wala wakaudja wafanye hazi, wanike entsi yahatru she. Yo ndo msomo ya lazimu wandru wake nuwo, contrairement wo wasaya, walo iho, walo djumwa usafihi, no urongoa entsi nayi, na wo ngwadjuwa ukana, ena mndru ulo pvondze kadja paro badili ye histoire ya ntsi. Apvo nge, unu msomo, unu ndrongo ya pvili, yahe, na apvo ngaraparao, owindji wa Komori, hususwa, wakane imani dju wana hatru wanu, wakane sentiment ya hwandru entsi yahatru. Ya raru, ndo uka entsi yahatru ngedjulihana hapu. Kapvatsi Africain, au kapvatsi mndru ulo pvanu, atwaliso djuwe Komori, au udjoka huidjuwa à partir yahe CAN djoka uka Cameroun. Iyo ndo mkuu, na tsi ya mali yahatru. Ono. Ya mwiso, harumwa ye Océan Indien, irendeha beramu yahe ma footballeur wakuu harumwa ye Océan Indien. Apvo nge nifikiri ukana zenu wezo zontsi pia, ngazi mériteo, ani sontsi pia, rikani satisfaction, sontsi pia, ridjiliwa, sontsi pia, rifurahi, riumbeze fatiha, rinike sirikali na limamu, jitihadi, Mwenyezi Mungu adjaaliye émergence, parce que tsi inu yandisa. Dans le domaine de la jeunesse, le sport, tsi inu ngarendelea usoni, ila émergence, yandisa, i concrétiser davantage, harumwa ze ambition. Donc, iyo nde upande nakautsaha nionese, harumwa upande wa pvili, mfikiri ukana, ketsu lazimu ripvele djau, ani, ndo rendre hommage, hakuu, appuyer, yaheze forces de sécurité et de défense. Karangu le 22, emajoueur wadja pvanu, wadjimobilize. Du 22 au 26. Kapvadjaka permission. Kapvadjaka mwade. Kapvadjaka ulala. Sha wadjimobilize wontsi pia. Ridéployer 1700 militaires et policiers dans l'ensemble du territoire. Ili rishinde, pvanu kutsinda hunu basi, sha rikana Ndzuwani na Mwali, ono, Rangu ye FCD, waswili gendarmerie, waswili garde-côte, waswili santé militaire, waswili e police nationale, y compris, nange lazimu rwa rendre hommage, la police municipale ya Ikoni, idjimobilisé hakuu yatrendelewa bismillah bala commissaire Darweshi, waitrendeya ndrongoo, wafanya hazi, main dans la main, ya utsungesa. Parce que pvanu ikana double jeu. Pvanu d'abord ndo usécuriser mpira ufanyike. Ya pvili pvaka wandru waka ushemeza, watriye balibali. Apvo ye balibali, ena wakati yadjo djiri Mwali, idjo répercuter hunu, ibadile donne, e climat, e environnement yaho mpira, rishinde, rishinde. Kaka wakamba kana inu affaire ya wandru, wayeka uyelewa ka inu affaire ya Komori yontsi. Donc, ze forces zike udjidéployer omahalani ho pia, ili Mwenyezi Mungu adjaaliye, e amani d'abord ikaye, ompira urendehe, ureheshe ndro, watsike déstabilisation, hama nde namna wala washemeza au niveau ya ntsi ya. Apvo nge quand même, riono ze ndrongoo zifanyiha avec professionnalisme na maîtrise, harumwa wakati raka, harumwa wakati wa pandémie wa corona, ni mdru adja pvila yangana ze efforts izo zaka conjugué, apvo nge lazima wandru wanu riwapvishele marahaba, riwambiye ukana inde ntsi yahatru, ono, izo wafanya zilingana nao, Mwenyezi Mungu yudjaaliya ze ndrongoo izo zendelee. Donc, izo nde ze parties mbili, nakautsaha nizambe, apvo eka ngapvo mwana mara ya haya, rando bedjo kirishani, waze marongo, harumwa introduction, napvo ngapvo djo mbenja, Anu fundi wandzo ngwamba apvi apvo nge. Fundi, fundi, fundi. Fundi, fundi. Ya, bismillah rahman. Marahaba, Monsieur le Secrétaire Général, watukufu. Efuraha inu hama nde ile amba pvanu yaho mpira wa reha juzi yahowa. Inu heni mdru ulo pvahanu ngutso, hena mdru ulo pvahanu, e udjo utunga djimbo hatungu. E udjo uzina nguzinu, ngapvo wata watsuziya hata pvaha watu ndo harumwa uzina. Nge kaze udjo aridje pvanu ke kaze kwamba ipvatru waonese furaha. Sha hakika, hamara ya saya wa Komori na sisi sontsi pia raka wa jeunesse sport sha yelewa ukaya sport inu élément rassembleur. Itsanganya wandru wontsi pia. Rizishuhudiya juzi. Ikao, kamlongo shabaha pvangu, nendjeze, zinu, SG yaonesa pvanu, nande umrendre hommage, Monsieur le Président Azali. Ikao, etarehi nge mwandzihao, oharumwa ukali wahe sport, haswa harumwa entsi yahatru. Wandru wamdjuwao ngwadjo ukaya sportif. Haka hura oharumwa Elan Club. Hendelea harenge ze dhwamana zahe ekipu iyo hata ikana ngoni ze ekipu za ulishiya oharumwa entsi. Ngamwesheleao, odhira zinu za hamba pvanu, za uka yende yakautiye Komori, harumwa FIFA 2005. Sha mwandzo nesheleze wandru wasa tsena ukaya, ila 2004, wakati pvadjiri tsunami hula Indonésie hula, basi, Président Azali hatowa ze instructions ukaya réorganiser match yakaurewa ne sirikali ya Komori contre ze système za Nations Unies za kavani. Ikawa hata président waye hasihi ho Stade de Bonheur hula, hakahura. Ndini wonese wandru ukaya, we, kama ndzo sport, zintsi ndrongoo za leo, sha ndrongoo yazidungiya, ye uzandza, ye uzifanya. Nge ngari, tsikandza nesheleze ndrongoo iyo, nudi mimi, mrengo ukabala wa Komori, wese warinika, waripvesheya barua sontsi pia, rielewe, haswa si wandru rifanyo politiki. Kaya narimize hakuze jitihadi zahatru harumwa ezi djo ritsanganya. Kena uziya ritsikena na ikhtilafu wake. Ino kwe kubinadamu. Esi lo pvanu, tsodjo mkini heni mndru, ike ola djo andza rongowe, ola kadja undre shabaha, ndrongoo ni heli, ngapvo tso andza rongowe. Sha ngapvo ezi ritsanganyao, basi sport yinu, isa irionesa juzi wa Komori, ukaya ngwandzao, pvake ndrongoo zidjo ndo ritsanganya. Izo kwana usabi mndru djo andza afanye bêtise, na wakaudjibu wala wakauroho harumwa ze réseaux sociaux, wamba uka ngandzo mmenye match iyo, ngandzo ufanya wala wakahelwa hama, pvale qualification ya uraye Cœlacanthes na qualification ya Président Azali. Pvale hahe na wetsi hahe, djausha hahe ne Komori, wafanywa ne Union Africaine. Ezi yahe wafanywa wa, yaani kwa ministre de Finances, harumwa Banque Mondiale. Harumwa sport, yende inikiwe mwanamshe hatru Kanizat. Epvenge pvanu zinu ngozitsanganyao, oko wo mwenje utsuko oneyao harumwa yentsi yahatru, ya ladhimu hayina mndru yabaliye le funvu lahahe. Yapvo lazima ritsanganye sontsi pia, riwarande hommage ma acteurs wa heze ndrongoo zinu, hawandise raisi wahe daula, ne sirikali yahe, djeri hondre président fédération ya mpira wa mndru wa Komori, rihondre ye mhuu, e coach wa équipe nationale, riwarande hommage tsena ye ma joueurs wahatru. Waonesa ukaya ngasina haki, ukana tama, ukaya ufumdraru kamu wapvendze, wadjo shinda le Pharaon. Ndo ukaya na janvier 2022, wadjo endo harumwa ye CAN, Cameroun, rinde mavuna. Wasa waronesa uka ngasina haki ya udjo ureve. Rikenda tama, ukaya, kawende kwatswenda wadjeni. Sha wehenda, ngwadjo uonesa ikala yahao, ngasina tama. Pvenge, yende pvanu mimi natsoka ntsani, nirenge pvanu, le message nkuu, yapvehwa ne population, waonesa uka warantsi hayina namna ya mvurana, hayina namna ya mausiu, rifanike objectif ila. Djana chef de l'État yaka urecevoir équipe nationale, hazonesa ukaya, hata mabaro ya opposition, no juzi wadjitamuka warongowa, harumwa ze média public, onese furaha, apvo sontsi pia ridjibiwa. Na yo nde heli ratru handza, ridungane, ridjuka, na rikhtalifiane harumwa ze siasa, kawaida, she kazi ya zahe ntsi, rirumie kalima la shingazi la ndo amba haluka, pvo zadja za mdji nga mzino, yaani weyaka, imba ngoma inu ngera mwa mdji, na ntsine, ntsidjo shingo uhura. Uka ikandja zina leo, wandru wadjo hundra mndru ukamile na makamichi, na tsuzina pvenge, mbovo na ubariki, wananyasi wa opposition, warega zeru wezo, na mndru ekitifiye mna, na mtitilo ukabana wandru wahafa, wararu, mashababi waili wa Mtsudje, na mdzi wa Shiseleya, Mwenyezi Mungu warehemu wontsi pia. Riombe tsena unono haraka wakoza. Riombe Mwenyezi Mungu ukaya ridutireze leso harumwa ze ndrongoo zontsi pia. Ukaya ze ajali zo mbwa sha ridomba Mwenyezi Mungu rizitawe. Uka iyo nde kawaida, ridjisaidie ritawe ze ajali. Nishukuriye wadjau, wa Komori, warongozi wa ishiya juzi, watsufanya udziro, wadjau harumwa stade, uka waelewa, uka eka wendo fanya bêtise o stade hula rende, namna tso kawaida, wenye ndogo pvala, idjo mkini harishindwa sur la table, na pvo rishindi harumwa mbu, wenge hamara ya saya, ngamdjanisho ze shukura, marahaba mendji, kwa wananyasi patunga. Yapvo, yandalisa ina rari dja, andisa ina suala, ndo uferesheya. Akayo muhimu, halisi, waka usponsorize, o, achini, wananyasi wa Comores Telecom, wamudjane directeur général wahao, no wananyasi wa hydrocarbures, wamudjane directeur wahao, kutsoyi hadja pvanu ngasi naye, wakana, wakana mwanku, non seulement ka waka u animé, warenge publicité, sha watsongese wa Komori, wa mahalani wakaya, wa suivre ze ndrongoo enamna ya lazimu. Ali Muhamadi handi yani ndrongoo ni ndrongoo pvanu sha tsiono kana, madji ya idja, we udji we idja vuni, yeli, au tsi nde namna iyo? Ndio. Ok. Namna. Marahaba mendji. Sha iyo amri ya watu. Wani mamu wa mipaka, sha zile kana zindji za handi za bandi za hambwa. Sha wala amba, wala ni wonese kaya ni mahala mndru azaliwa, uka Mkomori, uwonesa imani yahe Mkomori. Sha ikanga wo, ikao wa, isahalila la pvanu, ridjuwao, watohanga. Hayo kandje mazena, ili walo pvanu, tsohanga sikanga zodoro ngwa wonzera hija sha ka, takamna zala pvanu, hawa pvanu, ngene ustahala Mungu. Kudjodja undji harumwa équipe nationale, ho tawala muka hashindi. Wenge coach wa hata Amir Abdou, wala hazalwa hunu Masiwani, hazalwa Moroni, hari mpira hunu, harumwa Rapide Club. Ndoto la, dolo coach wa équipe nationale, ya makazi Ulaya ndio na muda. Sha wala hazalwa pvanu hunu Moroni, harui, harumwa championnat ya hunu, Rapide Club. Bila kanda nyingi. Sha walo hunu, watsihentsi ukaya walo hunu, wapvo kwatsuoneha, ni kinyume. Na wafanye jitihadi pvao baba haze nafasi ngazidjuka uhenda no buha, ye terrain maluzi ni tsaila. Kinisha wadjau ihundre na ndzia za ukaya ibuhe, itsike mshindzi uka wanazidjana wendji walo pvanu, washinde maudu pvao, warenge funvu harumwa ye ekipe ya Cœlacanthes. Assalamu alaikum. Merci. Epva pvasa ni wadjo urenge masuala sha na ridja pvanu, ha masuala mayili. Ridja he habari ya Cœlacanthes, wapveshela marahaba, ni suala la upveshela marahaba majeshi hazi wafanya. Apvo nge masuala ya siasa, wamdjo hantsa watu sudu kana conférence ya siasa, wamrambi. Apvo masuala matsanu, ridjo urenga rishi, kana bara. Au tsile namna ibura. Gashi. Ali Tambo. Gashi. Ali Tambo. Ali Tambo. Essence. Essence. Ahmed. Essence. Na wane. Quatre, cinq, tsile namna iyo. Na wane. Ali Tambo, wane. Naam, Gashi. Assalamu alaikum. Mimi ngamina masuala mayili, yadjo ka matiti. Ledzima, mwandzo niuzise ye CRC, ledzima, dhwamana wa kisirikali. Ye équipe nationale, wahisa wa qualifié harumwa ye CAN. Est-ce que ye CRC, bavuni mwe sirikali, ngamdjitayarishao ili hamuwasaidia, mana pvaha ngandzo ontsida zindji, est-ce que CRC ngwaona azma ya uwasaidia financièrement, harumwa ye zindrongo zahao, mwandzilo de la mwando. Ela pvili, dhwamana wa kisirikali, ye Cœlacanthes, wotsodo hudja hunu, urudi weredjei, ezisiwa, inanya, wadjo hutadjia usiku, watsofanya msafara, wende waone wananyao walio Ndzuani, Mwali, wakati udjo urongwa nayi. Ele suala ilo, ngamlifikirio dje harumwa ye sirikali? Marahaba. Ali Tambo hau? Ali Tambo. Bwana mwandzishi jimla wahe CRC. Miongoni mwa ze ndrongoo ikao ye mhuu wahe daula harenge azma, ndo ukaya wanadamu watsende wendji ho terrain, ha uwana no uwade wahe coronavirus. Izo raheshi, ye sirikali kwadjashinda wakingia ele fidjo ne kausadja yaho wa Komori. Enga mdjiprépare udje ele suala lahe covid, ho wambia wa Komori maudu. Tsudja mrudi mwamba kana e covid iredjei. Suala la pvili, rikandza ridjuwe e gharama yarumishiha harimwa o mpira wa Cœlacanthes, ra hunu Komori, ra Egypte, mana ngapvo hari zindji harimwa e mivere. Marahaba. Ahmed. Oui, mimi besi le suala lahangu ngalidjo ufaliki mawakala waili walio pvanu. Wararu, ha, ukao ngaridjoka ye budget yahatru ya 2021, ngapvo ardoise yapvo yahusu ye Cœlacanthes. Amdhani hama bese ngiyo ha ushashi par rapport ya budget za ministère mbali na mbali. Ngamdhani ikao ladhimu ike nge angaliwao namna ya uhaméliorewa. Harumwa le suala ilo, tsikandza mbenuliye wa Komori wanu, wadjuwe namna mwatwalii hata ye budget ilo he daraja ila yahe Cœlacanthes, ne ze fikira mlo nizo, uka ngariso kaya ze mbwana zinu ngazitsahao mali nyindji haku, haku, haku. Wakao mtapalo wahe Cœlacanthes harumwa ye mahara laniyo hudja, wakao utapala haku, haku. She mana rihisi apvaha uka ngapvo sériosité, ndapvo yakanyi mawakala mshindi mwelewa ye thamani yahe Cœlacanthes. Ha suala la pvili, ngamdhani hama mwandzishi jimla hazipvenu apvanu ndrongoo, harumwa ho rendre hommage ma joueurs ne coach ne sha hidaya hindrini rishihudumuo rinike e ma joueurs wala, ma joueurs mabalozi. Aka ngasina mabalozi wendji walo pvondze wafanya hazi, sha wanu wanika picha kuu e Komori. Sisi ridhani djana, harumwa ye édition yahatru ritarajia ye mawakala, ye mabalozi wahatru wanu, riwanike ze passeport diplomatique, watsidwenda uyima harumwa file d'attente, harumwa ze frontières zahatru. Enyi CRC ngamwambao dje ne fikira yi. Basi, wahisabu. Ngamfikiri kana, d'abord, esuala handani, esi CRC, izo tufanya, pvanu wandru sura za wamba mapesa. Pvanu handani, fikira, iyo ndo msaada muhuu. Aka fikira ndizo, iza lolo, ndizo mapesa. Apvo nge sisi, si parti politique, kweli, si nde rilo ne ezi, sha si maskini. Ono, akana kartsi ya mande ze parti za sasa, tsena za donda harumwa ze kiesi, zila zerenge mapesa. Sha ramba ngarifanyao émergence, ngaritsaho uadilifu. Izo tufanya, ngado utrende ribabuhe, rishangiriye. Ridjuzwa Komori ukana na ritsanganye wadzima, mhono kwa mhono, hama nde namna fundi yahaya hamba, rishangiriye. Parti ya. Ngado utre courage, ka iyo yo muhimu, yo monter moral yahe ma joueurs, iwatsongesa, waka ma fier, i double ze efforts zahao. Ngado watowa iharara, ngado usaidiyo madani djo ukaya ile amani ikaye, e match zipvire ha usalama. Wakati uwo, hena mndru udjo ka ushinda hule billet, kanga pvo billet huziwao. Ah, iyo nura la nura. Sheka tsena, ngasina mndru wa ushinda rimconseiller. Ridjwamba ama umara mungo mndru ikari harumwa daula, ya, baike harumwa mapesa ya daula, sha ridjwamba kana, trende uhundre fikira, usponsorize, ili wananyasi washinde, wafanye za lazima. Apvo nge iyo nde fikira rilo nayo, sisi ma ambassadeur, si ma mobilisateur, sisi wandru riko inciter wandru, re ma opérateur économique wahatru, warumwa no mabweshoni, uwasaidie Cœlacanthes. Bese idjo nga, iyo, pvanu nga ufikira sali hana pvanu, mdjo usaidia. Bese idjo mkinisha kanga waro mpira wa sasa na hunu, rifanye ze tricot, kanga sina mba hindru, rizihuze ha rahisi, ili wandru washinde wendji waparise, ani, événement ike muhimu, pvatsu rihundre mba hindru, ridje rihundre mba hindru ya usaidia. Apvo nge izo fikira, pvanu harumwa, e fikira zinu muhamba pvanu, ani mono kana iyo nde jawabu, ridjo hufanya. Harumwa ze, e question ya budget, mi ntsudjua. Ani, si ntsudjua, harama fanyishiha. Sha ngapvo ndrongoo ndjo mwambiani. Eke Cœlacanthes ngendao, wo udja note en Conseil des ministres, wandru watwalia, watwale funvu, la lazimu litolwa, harumwa e sirikali, ili ishinde ompira ufanyihe basi na pata mpi. Sha e match ya juzi, inu ika spécifique. Aka e ministre wa sport, kadjaka yedje, sha raye, re fédération, re waziri wa mapesa, watsanganyiha pvwadzima, watwalia, waono ze ndrongoo za lazimu zifanyihe, wawafikiana. Apvo nge ila kahudja ridjuziwa si sirikali, ritsuka udjuziwa hishma. Sha inu, yanu yatolwa hale, rapvo dja ani ndo wakati wanisunde fikira. Aka pvala wo hudja, dja ne fikira, si ridji prononcer, enge mapesa yende yatolwa. Sha rangu e fikira wakanayo, we wizara itsanganyiha ne fédération, na ministre wakantsi, wafanya, apvo nge hadja haka uri la hishma. Na ngapvo ndrongoo zindji zadjiri yapvo tsena après. Ono, pvanu pvaka wadjiri wa avion spécial tsena, le Caire, wenda Farantsa. Oliya ukana wapashiye, vol régulier. Donc, ze éléments izo zakaundjia à la dernière minute, ani, zirengwa en charge ni sirikali. Ono, raha ndja shindana ziparisa, apvo nge ntsila mdja pvanu ndje ndjia zarde rimwambieni budget. Sha izo ndjo mwambiani. Hena mba ndugu e Cœlacanthes wakahwitsaha. Awe fédération wakahwitsaha, ile Cœlacanthes ke dans de bonnes conditions. Itolwa aka rielewa kana e sport kapvatsi mpira. Inde iritsanganyao si wa Komori, no mtsanganyo wahatru, woko na prix. Apvo nge, iyo ndo pvahanu ndjo mwambiani, harumwa le suala lahe budget, ili mshinde mke makini. E habari yahe covid. Mfikiri mwana ani, sisi, fédération ihundru dérogation spéciale yahe mraba yindi FIFA, bese pvala bon FIFA, ukana mtsudjuwa sha zidzima, ya ukana wandru wa autorisé wa wadje jusqu'à 1000 personnes. Halafu sisi raka harumwa, raka iradjia, alhamdulillahi, e distanciation irespectewa. Ze masque zirespectewa. Shaka ndelo shinda riziwa Komori ndo kwafanya furaha hawo pvondze. Wo ekipu yahawo yahundra. Ha, iyo wandru wadjuwa za corona. Wandru wakana furaha hata iwa dépassé. Ani, wadjuwa za izo. Karidja, e majeshi wadjo subuti. Wadjo subuti wause mndru masque, wo masque pvala hawo yambe kana ngapvo couvre-feu. Yo kapvatsi, rika conscient, rika udjuwa, sha ngapvo wakati ka, nge lazimu retswa Komori wa défoulé, ze duwa zahatru, nwandza ayi, ndizo nezidjo wana nasi Mwenyezi Mungu adjelo wadi unu, uke kwa ushindi wa propagé. Fikiri kana yo nde masuala. Mimi ye qualification ya CAN, ngamfikiri ukana ze jitihadi yazofanyiwa pvono leo, ngatso triplé ze jitihadi ze serikali, ili ze moyens zitsahao pia, ani rafikira, ra publicité, ra mapesa ikaye wandru wadje waye. Harumwa o niveau ya hezi zisiwa za sa tsena. Yo suala muhimu. Ani, ramba ukana mpira unu pvasa wahisa. Ndo kaona kani, apvo ngapvo des entraînements, au des matchs, ani ko ndo kofanya. Ridjo handza, ze match za ntsi na ntsi zo kofanyishiha, zidje risane, rizidélocalisé, zidofanya harumwa ezisiwa. Ili permettre ukana owakomori walo harumwa ezisiwa izo, wavivre. Sha tsena, nge pvanga pvanu uka nge lazimu mndru aelewe. Wala ngwakana 24 heures, au 48 heures, wala wandru walo harumwa des équipes différentes. Ngwahundrana hunu, en 48 heures, il faut qu'ils harmonisent. Pvanu mndru uro mpira, pvala ngudjo, mpira wa 90 minutes, mndru ufanya entraînement ya 3 mois. Na wale ngwafanya entraînement ya 48 heures. Ano, entraînement ya 48 heures. Ili wadjulane, djeke ula hari bengula, ula djo, ula djo, ula. Apvo kika tadjo wahi, rikane ze conditions za ushinda ridélocaliser des entraînements. Et ces questions, ena mna ye des entraînements loni. Apvo ka uri interpellé, rirangalie, ridésenclaver ntsi yahatru haku. Yo nde ila shefa ndo hamba. Ukana leo, mndru ufanyo 45 minutes, ani ufanyo 2 heures wenda Fumbuni. Na pvanu na mwalimu ndo ufanyo 45 minutes. Ona. Maulu ikashindi riélargisse ze port, riaméliore ze aéroport. Apvo wakati wale ngwadjuwa wenda wende wafanye entraînement, wadjuwa walale Moroni, walale Trinidad, wadjuwe kota sawa mpira. Au ngwadjuwa wenda mpira hula wakauhe wadje. Donc, yapvo suala apvo ikana réponse mbili. Réponse ya ndani, ndo ukana risina ika wadja, wende harumwa ezisiwa, harumwa ze match, zo kofanya. E réponse ya pvili, nge lazimu rirangalie, ridjiperfectionne, riaméliore système de transport ya entsi yahatru, shele maudu, wandru wakaye. Ya raru ndo huyelewa ukana, wakati ushashi walo no hunu, kwatsuwahi wenda harumwa ezisiwa zindrwadjina, ngwadja ila ka ezisiwa zo zielewa, kangu apvo tsi Ndzuwani na Mwali, hata Maore. Furira iwa na Maore. Ni namna wananyasi wa Maore wadjuwe uharumwa djikwinu. Kawadjidjo katambwe kawende wafanya entraînement. Emndru adjidjo tsambe ngwaziyo hatsodjo lima. Apvo nge izo ndizo ndrongoo nakotsaha. Ha mwiso, masuala ni yadjibu. Apvo nge, handani ndo mbeshilani marahaba. Mwandru wahe presse muhadja. Ha, akeda wakati ra mparani, itso hudja. Apvo ngamnikao importance yaku harumwa SRC. Ngaridjiliwao, apvo, le suala linu, le suala lilo muhimu. Apvo zinu mwafanya zinu zilingana nanyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. We mwamivu, baka tsikane pesa ndake babila.